Kaki, serikali, wasi mairura kaki, maigule kaki, mwato tiga kaki, motete tokutuenzi kaki, serikali kaki, mwato niga kaki, mwato niga kaki konye litakane siao kaki, serikali kaki tokoje kaki tokoje Marieta ngoro kweno kurina umoche kurunya gusira umwana bo moisi konya gusira uyo sira umwako mutinyi tato ya elire utwaibore tu na no moisike ngoro kwe balini moraisa bo kenya gusira uyo sira mutinyi tato ya ero na iboiro moisiko yomo no mungi aso mungi no yosirete umungi na nere patimba yosirire ongendiro ne ibago bitamanyire wone yaringe tale 27 twarenge buya tarure nyamira tuchigusamura chibando after twasamuire twarenge buya nalio mungira bajagete kumana ni yamate igoro yorubebe bakaumana yamate gacha kumutishira nganga mukorera ari gento bono bakaumana akamutishira bona yaikire chinsari twakole gusamura chibando twachire na achire nyamira na atigire mungira ngabuya emaye gachinsa rit kulia Jumapili maye wangerwe simi ngomongino tokire isikanye entire amaena nabona imugete ngacha ngabakanka kanyoro mongina ake angentire n'abantu mbachite bakagusudiera bakanywa bakekwa biere kando yo moitete batekwa bieteri anyagete umongina arusiri oromeme chi amaiso ne chinsemo chinde akorire biore bakare piri ake serikali tokumeti motokonye omongino yaite tugoro yorobebe orobeboro mugambi mbachite chuma bine after statement yali kunwa dio bagateanga oyo ingo uchunguzi ngo korwere oyo koleta yabwatu state getambo kerongeo giairiru bado baroberia amangana yo kwenyu mongina lakini bono mongina okwenyu indu torasa atari enene serikali otubwatu obuoba agitokonye omwana otigareta nero baba ari kurinda ekerema gechandegete tari kwenyara akwebekera twari gusama tokonye moire no ni school ya orphanage na into motokonye iga turi no bwoba orobe boro batabi ko sigetie getambo kero montoro kiuna bwenere takomenya akio turi atari anene wona matanga kwera impatokonye serikali yaki ya mwanya itendeke tunaomba haki ya nyanya itendeke ngwana mbona wanaua mama mbona wanaua nyanyangu yani na hatia hakuna hatua yenye imechukuliwa na suspect anajulikana. Serikali tunaomba mtusaidie. Sisi tuko hatarini, tuko na uoga mwingi sana, tusaidie serikali. Na abire ngokole ibarua ngesoma ngaikaboke secondary nganyore grade D+ 31 points. Guchimoto tincheti konyora nje kwendera masomane. Narenge bwiri ngosoma. Lakini tinye nyolete muntu orankonya ngagenda gukora ibarua ngagachaga nyumba at least tomenye ngagachira no mungina naroche nyumba meteringia inyumba na marosere titingite gukora nari ngwakerwe simba abo ngentiro aki serikali utugusama tokonye aki ya nyanya itendeke mbona na wawa ya into bono aki uturatari enene urube buru tutara orokiu neki bono ntunturi atari utugusa abaroberia matanga bayo ni mongina step te ya tekiu suspect emanyire serikali bono gakinga itugutama gochia igachuru cha storo turatari muntu nokura muntu tayora igwe serikali tokonye gakina mutokonye gaki tokonye umwana ominto atari kwenyara gaki mutokonye mutoiro orphanage school gaki ngigeti tokonye gaki serikali nindu yanera nere ibarua gukora twateme gusira na tokonye familia baba nero uri gotokonye guturendere karema ukentirwe serikali gaki tokonye kuru baba asirete kuru baba nyaite gagoitwa muntu tanya gocha matanga abantu bairi bagochoyo moigo iburi tukolinde muntu taiyo otuko togosinyu kubuta toika chinsaiga urigere sunte kia bwatire obwatu akatwa sinywa stoko tamagochia otosinyire ngikendrete serikali uturi no bwoba no endagera igotobera akon turi konyora ntubwatia stokuragera ureta yo gotokonya serikali tokonye
abarai baito omogabana oito Simba Arati twarire gocha asore okonye ogosira gocha efamiri eye. Efamiri eye ere so needy etakeire obokonyi obonene sana. Ntobwati ase toratame gochia aywo atanyorekana omong'ina ong'entirwe yaani onde taiyo otokonyire egavana otogosaba otokonye Simba Arati. Egavana na MCA yaito ya Masimba ward Bwas Mairura twensi twarire gocha asemore motokonye. Na women yaito Tonya Toto twensi twarire gocha gaki ogosira gocha efamiri eye. Efamiri eye ere etakeire ogosira okonene gaki tokonye ase mokonyara. Ntobwati enchera ende ase ya nyanya itendeke. Acha haki ya nyanya itendeke. Mbona anauawa na ndiye mama tuliwachiwa peke yetu alikuwa anatusaidia. Sasa hatuna mtu wa kutusaidia. Hatuna mahali tunakimbilia. Hatuna kimbilio lolote. Tusaidie. Tunaomba haki ya nyanya itendeke. Hii mambo yote iwekwe kwa mpangilio. Tuonyeshwe shamba letu ndio mambo ingine isitokee. Tunaomba serikali. Twasabire motokonye neke omwana ominto aremarete nere nabwate omochando gaki ntobwati tata ntobwati mama gaki serikali gaki tokonye gaki Samarita nenkoro kwetwini mali morongo niko tokumetie ogosira kwa omong'ina oyo no twarenge esabato rituko ria esabato tore buya tokorete egasi iga buya tukagenda gochia kogora esukari gochia epara rogoro tokairana tokarosia eturungi tokarosia tokanywa na egitheri nkiarenga tukariera. Timoke bono nkogenda nde omonto oyio bare koomana nere aria moino emete nere aria ase orobobe bakaumana bakabamba omwana omong'ina nasibete bike igo. Ekero asibe bike igo oria bakaumana arenge na omoro motisiera nkaminyoka rende nkania oria gaki nkwara omong'ina buna araye motige tochia tokwana amang'ana aywo. Agateba kamokorera egento naende inche nachiete mpaka igo nkaigwera omonene na omonwa oye nakwanete. Gaki tafadhali omong'ina mbuya arenge tokagenda korwa omonto chigasi chiaye. Inche ngokora gochiria nyatundo rogoro aria gesicho omochie bwa omonto. Yaikere chisamaragoba Sunday nari ndwete ngotebiwa ng'a baba omino akenyire roche are roche. Igo naende akenyire natigete kare buya nari tokominyoka tokanyora abanto isiko. Ekero tokonyora abanto isiko na amaene abochoire amaiso akarusiwa mpaka chinsemo chiansoni chimbere chionsi. Tafadhali naye gwancha ase tori na atari na omwana nare tobwate orwarete na omong'ina oyio abwate emiaka 70. Bare gwancha nari erio abasikari mogambi agaka esimia abasikari bagacha. Ekero bacha igo twakorete igo tokaira omobere tokanyoira mochari tokanyogacha. Bono omokoroberia oko bakoroberia nkomanya ikaine ng'a omong'ina aretwa na kwaenia kegima. Tware gwancha motokonye gaki na omwana nare ao orwarete taikwenyara naki toramorende. Eserekari tiga etobwate sigaki. Bono eserekari nateba banto mbaiya bagotobutisia naende ogoteba ng'a intwe bore nera onde taiyo bono bakare kobangira amatanga orwao. Bono tokumeti mang'ana kia aya gaki eserekari tokonye. Mura ase egetabu gia ekenyoro. Getabu gia ekenyoro yaya omochango togochia twarwa getabu kere kia kenyoro ntoria. Omong'ina buna aretete iga iga akeimincha omochango ororo ngochanga tore twari ekere obokong'u bwabeire lakini mang'ana chibweribe ntoiyo. Omochango bono ekero omonto asirire nari tokogenda twasudia twakana twarwera na omong'ina. Gaki nasaba iga ase tore na atari bare gwancha eserekari eche etororere amabera etokonye tosire. Gaki ensinyore bono na omondoko ngosinywa gokwana ase yakorekanete na mama juzi asira tari gwancha gwaito omong'ina agatebiwa oyo bono aba na abana bao nere osirire. Gaki eserekari tokonye Simba Arati na Bwas Mairura na MC abo baito bonsi gaki tokonye tororere amabera. Tororere amabera torusiana togenda gochia komenya nonye ase are safe. Gaki nabo nang'ana igo. Ase amarita nkoroku Murang'a Sabroni. Ingo egotoka ekenyoro gekoroku Banjore Sub-location korwa eward ya Masimba ward. Nare kwenda roche chinsa chia
saa 3 bono iga nanyore abana pari bachire korora ase omong'ina achete koitorwa aroche. Ngosaba MC oito Boss Mairura na Excellency Simbarati gaki ntore na ogokumisana ekero omong'ina oyo agoitwa aroche naende ntore na amayanda amanene. Omong'ina oyo bamobangire bataete komotuguta ataranyora obwene bwaye kaiboberete. Tware gosaba MC oito Simbarati MC o Masimba Ward Boss Mairura na karanyarekane gaki rituko ria amatanga anyore gagocha arore enka eye omong'ina buna ase achete goitorwa iga iga. Ntore na omoichano omonene iga enka eye monto toigonya gocha abute nonye na amatanga gaki ntore na ogoichana okonene. Omong'ina oyo buna itaete iga onde teiyo komofuatilia ebamobangire matanga aya komotuguta na komoenia. Gaki tware konyarekania eserekari etokonye erasoime erigereria nonye na omwana narotigwe ekerema okorwa ameki achandegete ase teiyo akobera akorara isiko. Igo bono tware gosaba eserekari na boss gaki otokonye na otokonyere omwana oria otigetwe entakana naende na ekerema onde teiyo orache amobwate okoboko. Amaria ngorokung'ura omwari oigwa omwari iga noga ngokora egasi yane aria etown bono nkarwa rituko ria juma ngaika bwana aria nkarara bokagima abi ngatira gochia endugu yane ngorwa ororo endugu yane riria naende nang'eria gochia etown ogonta ing'a amang'ana abeire nka togocha nere mpaka tokonyora amaene egenti yane yabeire. Naki yaraire enchera ki? Twanyore taitire abekire mwaye ang'esirie oitwa aitire obesana abetire emeywo akoreire amang'ana kong'unsa aria. Koruga abwo kero mwamunyaitire step kimwategeti bune omogambia gakerwa esimi agacha gochira masha abasigari bagacha bakamorusia bakamoira mochari okomana ngoteba bare mbaumanete na echirani iga bono tokomanya ng'a nere okorete aye gose mwanyabanto. step kimwategete koreri baka bono iga abanto baisa ransa bono tingomanya ng'aki baetire igo. You are part of the family kitora manyanga. Narwana gocha. Gayorire ng'a bantu bari kobuta mochiga as the family. What is the problem? Was in a key agreement in the family. Was in maybe no manye na key keramatanga ya bantu bari kobuta kinyoro keromonta sirire. Abantu kobuta wale. What happened to gocha so mungino ya na bachikorba. Tabu kinyo batari koru wase. Aro agitingo manjimu gwe komunya. Mome tekini abana abasote na abana bana bamusikomi. Bakorokango. Nande wono nani nobody say no. No. Because of mbato erese tiris no ebalira. Okay, kororio since then kero kwa iwete omongina mamubikire mocheri. So are you kind of back to work? Wono aje. Wono wachi. Yagara na aje kimani. Asengo para egasi ya school wono tigo konyaro tigo ya school. Asega. Nilende na iki. Lakini ekirori gasi. Mbari gwakera simi gamuro mino bagotenga twakorire iga twabangire iga socha matanga. Ngonta igore. Nakiagara na aje banando wono mamena ikira. Exactly want to know na kibako gotebi because kibako kesi na kibabangire na kibabangite because nani ngai bakubangira singe njumuri kubangira sa matanga so mumungina ngai bakubangira matanga specific on tro mera na muro wa minto bibona nje na ru mwana igana go like this one thing kwa mamure sisi ma otenga na kiba arrangements na kichi gonya kubanga bale go sawa babo mocha gu babo serikali aso na nei mamangana yente ke bagara ni yente ke konya bana omba chande ujiro ni nyomba mata unga kiti kuno sawa kwa gaki mwa mwato tiga gaki mote to kutwenzi gaki serikali gaki mwato ni gaki mwato ni gaki konye litakane siao gaki serikali